Non vi fermate però. Vai. Là. Sì, ma cazzo, non si può andare giù. Poi Dennis, Lisa. Passa tu. Troppo dietro di te, vai. Ce l'ha, Marco? sarà qualcuno lì. Gran finale.